Talsa sakangno chung kok tripurawo kok tuma phanukmani mandai arti blog ni bisingo khopjaknai Bojunnagar Wakinagar ADC village ni Mohan Chaudhary parani Lama ni koktuma takhokte bokhoksong Rajakhar ogli ni simi engya phano 15 ni simi 25 kilometer hakchal o Chakma Kami ni Mohan Chaudhary para mandai arti blog ni bisingo klayo Chakma lahar kotor ni simi Mohan Chaudhary para thanglai soni lama sal kabangma romoino kaka kabai harpek anglai mani bagai lukurok thanglai solai angmaya kamiwo nogo thanglai mania mal khongtlangi mania gori khongtlangi manlaya cycle tolitlang thangman laya kalai kithik anglai yakong yak bailai mani koktama sare rog rungnogo thangka hanke kalai rungnogo sogiya sani no ki filma phemani koktama Haphangni thani luko adong rog thani wai kabangma lama chikon sano barate ano icholing phano khairis de ni sanjak phano khana jagya jai khai jagya kok sungi jagya kok sai jagya lama Swnamwi ne jagya phia chongbari ni sekango hingke rinai mannai chongbari peke phainai lama kaham angnai ni samarok jotono kamai thangbai mani koktama sai khanarika kok tripura no tang sada phole yesya thana pole seng lam to dorok ple lam subida nango somai kasa para thilayo kalbari ngo lama kere seng bi khana ha koti komo to nango kheta se bunyi mai ka tului ma thangla yo mo kheta mali bai hinda ban ma ka bi yang tai ta tlang ro bujago kai seng bi thang chnai ha koti komo boti mali apon sarga tong ko seng sargon dai bi khaikya laman iba gai seng ব্যবসা খাইরে দে e tholpon bore de aw ako kamai thango but pa khai nila pata borok aw simi hnoi biang bol khai de sirphalia koto saka rphaya tabu nong ni samung kai tam tong singai lama na jongkai ol lama ni chimpana jong kaham kai himri chidi karen para bonango jongba gopro kari khai bo jong sarkar bai hinjago hongkai sarkar bai bo jong ko jago o papli logo huptam khai ni jong hipayo ama himji maya harpe mama kokhlaya lata susung berhimana bus rok de khana bus koi bus rok khana chunga bon bagan o lamano suno kebo kisasa judino chuba chuma khangkai sungtai kisa kam khai mano omono sungsano tabo bo sungsani chung asung nang kokso tabo khitai na singi ungjak lailia luko adong rokno amchaini Netarokno te poito chalai liya Mohan Chaudhary parani Kamini lukurok kamiwo 100 200 300 hairoke je chuknai kabang rang reoi rang khangai 8000 rangni it paina harlaikha it batawo abo baino chakmani simi Mohan Chaudhary para thanglai soni lama tabo borok sakbai thangno haphang Swnamwi ba luko adong rok Swnamwi ba sak bai thang him thang lai sonani nango hne borok no sak Swnamlaikha o lama non har tabuk se asta jani ek paye rang ku rokom khanglaye phunuk de asta ja thangaro o it pachne song tabu tam khlay no lama no ebra wate pan te ke him malaya khai ka hai khangma bol ko oi o rang khangla man no 100 200 khai no kore le bata ta khane ne kosto mosto ka ma khangla kya ta se it kulu ge tabuk it bodam kisapono sudar kai pono himnani nangu noi ke borok da haina peka ke bo phom phai bene phya su samane age sai ne kya songna kisa abo age to member tongo korok tongo bulgana ka phaine pio sengabo sengla ke bo chuwa chu khaya seng tini ni thike se rang khangmane onek din nang kharang khangmane ka tini thike na hare lama chang lai khata nge obo bai juisa obo bai orang mai thagya kai norok taisa rang connection khaida taisa norok thumnai na tama abo to wan sung mai ko mane khanya hani wan chu tongo juisa Rijakya kai norok bunde hai kai khainai Rijakya ba se Netarokno Swnamwi ka ba sin ka chi mar la ya ba hai kari phano hajara ko ma oro ka blai harbeng mama ngomo na sinai di ko yang ro ko na nya je bosa kharbek wati ga sing khimi me ya ani gari ka he tongma bo tu he me ya wa lama wa kirite te tori mario phiaba tabo khano it kulok sogya kho
Tabuk phano hapangni adong rok nugui neta pheta hanjangnai rok nugui khari ogui id paitana phano chuba phaike id bothana phan chubai khake khatung jaknai Kamini lukurok haya hanke phainai salo ke bodol no phano khoroksa neta rok no phano kamio habriya ni Swnamlaikha tini kok triprani koktuma thumnai Swnamdev Bormano ও লামা সমান খাইমাকে অব রেগা হইতে দেখাইদে abo sinaro sengrega bo samka kono rega bo maya seng niji paran borok khailai ka himnan ba seng Netarokno bo rega samka tam saka khainone manya মাইয়া rega ro kono saya mar khaya ne chim sawa kono koi seng obo hai hingga kai seng sini para kasya seng sai telayo miti khalai sai telayo seng kebno phone te but relia sinaro but sanbai phone seng kemno phone hab relia kono party na phone Takhukte bukhuk song hayuni joton sekotor lukuchong raidani haktor Bharat haktor ni haste Tripura o tongoi tongo haphangni khlai thai Lukurokno lama kahamrinani Lukurok tabo lama Swnamdi hini sanibo lama si Swnamwi Rijakya hanke Lukurok tai sabono sannai Lukurok tabo sabono poito khainai sakno rang thumoi lama ma Swnamlaikha Phia phainai salo teibudo jara hamya phaino kamio tongnai hachigo tongnai tipra sarokni lama hamya tei hamya sakham hamya rongnok hamya rokno swnamthanio tabo nasingi tongnai nangnai tongmungno haphang nogui Swnamlaikha kapal hamnai chakma amchani chimi chini koktuma thumui rohornai Swnamdev Bormani thumui rohorja koktuma kok Tripura